peb mus ncig ua si na, mus ncig ua si pem zoov na. Nce pem tus ntaiv li no. Hnub no mas peb cuaj nkag na niam txiv na. Tij, hnub no mus ncig ua si puas khwv? Hnub no hnub khwv tshaj plaws na. Vim tsis qhaib qhaib thiab khoom noj thiab na, txiv tej no na. Hnub no peb mus ua si mas khwv tiag tiag na. Tsim li tsim ev ne ev cov hnab no thiab, khwv tshaj plaws. Peb hnub no mus nce roob xwb na, sib yog tias mus ua si mus nce zoov lawm. Cov poj niam no lawv tsis tau nce zoov ib zaug no, thawj zaug coj lawv mus nce zoov no na. Ntawm no yog Pag Zaj na, lawv na. Ntawm no yog Pag Zaj na. No yog Pag Zaj na. Hnub no mus ua si puas lom zem kwv? Puas khwv? Mus tsis khwv tab sis lom zem tshaj plaws. Ntawm no tuaj thawj zaug txog ntawm no. Li ntawd los kuv los kuj thawj zaug thiab. Hnub no ces cov poj niam xav nce zoov no coj lawv mus nce zoov. Lawv nqaus nqaus toj nruab kiab dhuav tag zog lawm lawv rov nce zoov tiag. Nej mus puas tau? Coob tag tag na. Ib yam qab kiv nyaum tag tag no las. Hnub no peb lawm pem zoov mas puag cov no mas kev mas nyuaj tshaj plaws na. Tsis muaj kev lawm li na, wb txhia mas. Cov no mas nyuaj tiag tiag, cov no mas mus dhau os. Cov no mas cov ib tshaj plaws, cov tim no mas yog cov tsis tau ib na. Tshuav ib cov nrag thiab na. Hnub no mas nqa khoom ces mas nyuaj tshaj plaws thiab na. Thawj zaug tuaj ces puab thiaj li kuav nkav, yog lwm zaum ob mas puab tsis tuaj. Peb tuaj puag nram no tuaj hauv no na, nce nto ntawm no. Cov poj niam no lawv txo siav tshaj plaws so ntawm no na. Txhiam xwm noj ntawm no na. Peb nqa txhiam xwm ntau tshaj plaws li. Txiv los cov kua qab zib no thiab ntau tshaj plaws. Cov no tseem coj me nyuam thiab, muab me nyuam noj mis lawm. Tij, kwv me kwv, koj mus saib no no, puas muaj kev mus a? Hnub no peb sawv daws tuaj txog ntawm no na, ntawm lub tshav tiaj no na. Txuas kev tham peb tuaj tuaj ntawd mas nyuaj tshaj plaws tuaj txog ntawm no xwb na. Tuaj txog ib ncig ntawm no, txog ntawm no na. Peb pab no na, pab no mas coob tshaj plaws li. Lawv tseem tab tom ua kua zaub noj na. Nej ua kua zaub qab tshaj plaws tij os. Qab tiag tiag na. Nej tseem tab tom txhoov nqaij tij. Tab tom txhoov nqaij. Ntawm no yog xwb xib na. Nthe peb tsoom si noj na. Hnub no tuaj ib hnub khwv khwv tav su ntxiag lawm tshaib plab tshaj plaws lawm na. Tib neeg tsa sawv daws na, hnub no peb tuaj nqaus toj ntawm no, peb coj poj niam me nyuam lossis cov kwv tij no na, peb tuaj nqaus toj ntawm no na, tuaj ncig ua si pem zoov na. Ob peb hnub no coj lawv mus ua si nram nroog ntau lawm, hnub no rov coj lawv tuaj ncig ua si pem roob na, ncig ntawm txoj hav dej no na, txoj hav dej no na, mas lawv coob tshaj plaws na, coob tshaj plaws no na. Poj niam me nyuam dab tsi na. Hnub no yog ib hnub ceej thiab tau kws thiab, poj niam me nyuam los taij taij tuaj ua si no ces coj lawv tuaj ua si na. Ces tuaj pem no ces txoj kev no mas nyuaj tshaj plaws na, coj lawv tuaj ces tej thaum los tseem auv thiab, tej thaum los tseem muaj tej lub tsag tej lawv nqeeg tsis tau thiab, mas nyuaj tshaj plaws na. Tuaj txog ntawm no ces thaum peb tuaj ces 8 moos xwb, tuaj txog ntawm no ces twb 11 moos lawm na. Tav su lawm, peb nyob ntawm no peb ua mov noj thiab ua si yuav me ntsis kua zaub tuaj ces ua noj na. Sib ntsib dua saib nej txawm pab saib peb cov, peb rov mus ntxiv na, peb rov mus ntxiv thaij tej qhov zoo zoo rau nej sawv daws tau saib thiab na. Hnub no peb sawv daws ua tau kua zaub noj na, tsoom siv saib sawv daws na. Noj qab tshaj plaws. Cov no ntawm no yog khub ua qeeb. Tag tag lawm. Nyob to thiab no na.